y darn. Cyn i ni droi nawr bwrm yma, at yfengel Ioan ac adnodau 31 i 36 mhenod 3. Ac os ych chi eisiau un adnod fel testyn, fel wedys i, drychwch yn fanwl ar adnod 36. Ond, fi nes i ddarllen y bennod ar ei hyd, a hynny am reswm, herwydd bod y geiriau yma yn adnod 36 yn cael ei ailadrodd trwy'r bennod. Ac mae adnod 36 yn uchaf bwynt i'r bennod yn crynhoi y neges. Pwy bynnag sy'n credu yn y mab, y mae bywyd trygwyddol ganddo. Pwy bynnag sy'n anifydd i'r mab, ni wel fywyd, ond y mae digofaint Dyw yn aros arno. Nawr, os gwy'n darllen y penodau yma ar ei hyd, penodau 1 i 3, mewn un go, chi'n sylweddoli bod Ioan fan hyn yn stopio y narratif, yn stopio adrodd am y digwyddiadau, er mwyn siarad gyda ni a dweud wrtho ni, wel, ydych chi'n sylweddoli beth mae'r digwyddiadau hyn yn golygu? Beth yw arwydd y cad y digwyddiadau yma yn hynod 1, 2 a 3? Nawr, felly bod chi wedi bod i weld drama ac mae yna egwyl yn dod a mae'n gyfle i chi ofyn cwestiynau i rywun sy'n deall yn well na chi beth sy'n mynd ymlaen yng ngwraig i fel arfer. Ac yna, gan bod yna egwyl, chi'n gofyn y cwestiynau, chi'n cael rhyw synwyr o bethau oedd yn bembleth i chi. A chi'n mwynhau ail ran y drama achos bod chi yn deall yn well. Mae hynny'n aml yn digwydd i fi gyda rhyw raglenni detectif ar y teledu. Neu lle bod yna egwyl neu bod chi'n gwisgu pos a fi'n aml yn gofyn wrth Leri, wel, pam oedd e'n dweud hynny? A pwy yw e? A wedi cael yr atebion, chi wedyn yn gallu mwynhau gweddill y drama. Wel, rhywbeth tebyg mae'n hyn mewn ffordd, nes mae'n stopio, mae'n gymryd saib er mwyn meddwl am y digwyddiadau blaenorol, beth sydd wedi digwydd gyda Nicodemus a beth sy'n digwydd cyn hynny, cyn bod ni yn cario ymlaen i ddarllen yr efengyl. Os chi'n gweld gyllia Ioan, yr apostol, fod wedi mynd o'r hanes am Nicodemus yn syth i ddechrau pennod 4, yn gallu fe. Iesu a'r rhaeg o Samaria wrth y ffynon. A hynny heb gynnwys yr adnodau yma, adnodau 31 i 36, yr hwn sy'n dod o'r nef. Yn wir, heb gynnwys, felly y darn blaenorol am Ioan Fedyddiwr. Adnodau 22 i 30, rhaid i ddef gynnyddu ac i minnau leihau. Ond maen nhw yno am reswm. Felly gyda'ch ni edrych nôl ar yr adran yna hefyd. Dyma ddau, Ysdi Grist a Ioan Fedyddiwr, sy'n ymddangos yr un peth. A mae'r cwestiwn yn cael ei godi, oedd pa un sy'n orau? Ydyn nhw mewn cystadleuaeth a'i gilydd. Ac ateb Ioan Fedyddiwr yw hyn. A mae'n rhaid iddo ef gynnyddu ac i minnau leihau. Mae Ioan Fedyddiwr yn dweud i fod e, tipyn bach fel gwas priodas. Chi'n gwybod the best man, fe chi'n mynd i briodas. Meddyliwch yn funud nawr, os ydych chi'n gofio bod mewn gledd briodas. Wel, dyw'r gwas briodas ddim yn tynnu sylw ato fe ei hun. Fel mae tad y briodferch yn tynnu sylw at y briodferch. Wel, job y gwas yw tynnu sylw at y priodfab. Nid i ddwrnod e yw e, ond diwrnod y priodfab. A dyma beth mae Ioan Fedyddiwr yn gwneud. Mae'n dweud edrychwch arno fe, nid arno fi, a mae rhaid iddo ef gynnyddu ac i minnau leihau. Y cwestiwn yw pam? Pam mae Ioan yn dweud y mae rhaid iddo ef gynnyddu ac i minnau leihau? A'r ateb
Yr ydym mae Ioan fydyddiwr wedi dechrau roi fan hyn ac sy'n cael ei ailadrodd a'i bwysleisio fan hyn yn adnodau 31 i 36 gan Ioan yr epistol, yr apostol, yw oherwydd pwy yw e. Oherwydd pwy yw e. Ac achos pwy yw e, mae'n gallu roi i chi bydd all neb arall sy'n erioed wedi byw i roi i chi. Rhywbeth sy'n fwy gwerthfawr na dim byd arall yn y byd. Bywyd trygwyddol. Ac oherwydd pwy yw e, chi'n gallu trysto fe. Mae'n gwybod am beth mae'n siarad. Mae gyda fe awdurdod. Mae Ioan yn wneud fan hyn, rhywbeth tebyg i beth mae'n wneud yn rolau arall yn ei efengil. Mae'n stopio i bwysleisio beth yw arwydd o cad y pwrpas y digwyddiadau. Chwi'n cofio ar ddiwedd yr efengil, mae'n stopio a mae'n dweud beth yw pwrpas y llyfr. Pam mae wedi cofnodi yr hyn mae wedi cofnodi? Yr oedd llawer o arwyddion eraill yn wir am naeth Iesu yng ngwydd ei ddisgyblion, nad ydynt wedi eu cofnodi yn y llyfr hwn. Ond y mae'r rhain wedi eu cofnodi. Y pam? Er mwyn i chwi gredu. Gredu beth? Gredu mai Iesu yw'r Meseia, mab Duw. Ac er mwyn i chwi, trwy gredu, gael bywyd yn ei enw ef. Felly bych chi'n cofio cymaru testunau mewn gwersi Cymraeg a Saesneg yn yr ysgol. Ar un llaw, chi'n edrych ar ddarn ffeithiol, gar y llaw arall darn perswadiol, fel llythyr ffurfiol neu araith. A un o'r technegau wrth trio perswadio rhywun yw siarad yn uniongyrchol ar darllenydd, yr ail berson, yr ychi. Chi'n mynd cael yni mewn darnau ffeithiol, fel arfer. Dyma beth mae Ioan yn gwneud fan hyn. Mae'n perswadio. Sut i chi yn mynd i ymateb i hyn. Ydych chi wedi gwrando ar bregaeth a chi'n gadael y capel a meddwl, wel, oedd hwnna'n ddiddorol. Pryd eich darllen Efengyl Ioan gyfeddwl, wel, mae hwnna'n ddiddorol. Hwnna'n ddifur iawn. Achos nid bod yn ddiddorol yw'r pwrpas. Ond herio ni i ymateb, i gredu. Nes ymlaen, mae Ioan yn dweud ym hyn o'r chwech, wedi iddynt i glywed, meddai llawer o ddisgyblion, geiriau caled yw'r rhain. Pwy all rando arnynt? Gwyddai Iesu yn ddohun fod i ddisgyblion yn grwgnach, yn cwyno am eiriau. Cymeddai wrthynt, a yw hyn yn peri tramgwydd i chi? Ydy hyn yn offensif. O'r amser hwn, troedd llawer o ddisgyblion yn ei holau a pheidio mwyach a mynd o gwmpas gyda'r gef. Nid geiriau caled yn yr ystyr o maen nhw'n eiriau cymleth, so ein deall. Mae hwn yn mynd dros ymhenni. Na, mae'r neges yn syml. Ond maen nhw'n eiriau anodd ac yn eiriau caled, a chyb o raid ymateb. Does dim ystyr y ffens. Credu neu wrthod credu. Credu yn y mab, neu bod yn anifydd yr mab. Ac mae canlyniadau i gredu, ac mae canlyniadau i wrthod credu. Hadnod 36 eto, pwy bynnag sy'n credu yn y mab, y mae bywyd rhagwyddol ganddo. Pwy bynnag sy'n anifydd i'r mab, ni wel fywyd. Ond mae digofaint Duw yn aros arno. Mae'n ddigon tebyg i beth sydd ydych chi'n adnod, felly un o'r adnodau enwoca yn y Beibl. Ioan 3, 16, yn ffordd sydd arllen y bennod. Caro Duw byd cyment, sydd y roi unig fab er mwyn i bob un sy'n credu yn ddoef, beidio a mynd i ddistryw, ond cael bywyd trygwyddol. Felly mae'n ail adrodd y geiriau yma, eto ac eto, bywyd trygwyddol a credu. A chywch chi ddim un heb y llall. Drosodd a throsodd. Felly dyma'r ddau bwynt sydd gyda fi, ar ôl edrych ar y cyd-destun, y ddau bwynt yw hyn.
Gynta, bywyd tragwyddol. Beth yw ystyr y geiriau hynny? Ac yn ail, credu yn y mab. Pam y dylen ni gredu Iesu Grist a chredu yn Iesu Grist? Neu ffordd arall o roi'r ddau bwynt yw y broblem a'r ateb. Y broblem yw ddim bywyd tragwyddol gyda ni. A'r ateb, credu yn y mab. Wel, beth yw'r pwynt cyntaf felly? Y gair yna cyntaf, bywyd. Bywyd. A mae'r flwyddyn a hanner ddetha wedi bod yn gyfnod anodd. A mae'n bosib eich bod chi, yn bod ni gyd wedi cael un yn stopio a meddwl yn fwy difrifol am fywyd. Beth fi'n neud gyda mywyd? Styried. Be ni fel arfer ddim eisiau meddwl amdano. Sef bod bywyd yn rasio heibio y gydod i ben mor gloi. A gofyn felly, beth yw pwrpas bywyd? Mae chi'n cael un, ydych chi'n yn llyfr bregethwr yn yr Hen Testament, ydych chi ddyn, llwyddiannus, poblogedd, clyfar, edrych yn ôl ar ei fywyd, a mae'n gofyn, beth yw pwynt bywyd? Beth yw arwydd y cad bywyd? Dyw bywyd ddim yn dragwyddol, ac eto mae Dyw, yn ôl llyfr bregethwr, wedi rhoi tragwyddoldeb yng nghalonau bobl. Ydych chi'n hoffi barddoniaeth? Fi'n dychmygu bod yna ambell un yma sydd yn hoffi barddoniaeth ac yn gwybod llawer mwy am barddoniaeth na fi. Ond fi wedi bod yn darllen yw lyfr am farddoniaeth dros yr haf ac yn gwrando ar y podcast yma gan y digrifwr yma, rhywun o fyd comedi, sydd fel arfer yn ysgafn iawn am fywyd, gan ei jokes am fywyd. Ond ar y podcast yma, trafod rhai cerddi Saesneg, mae'n hollio wahanol. Mae'n ddwys ac yn ddifrifol. Yn amlwg yn gofyn cwestiynau mawr bywyd, chwilio am ystyr a pwrpas. A mi'n meddwl am rhai o'r cerddi o'n i ar fy dysgu fel plentyn, yn yr ysgol ac yna fel athro yn yr ysgol. Gymaint onyn nhw'n gerddi mewn ffordd am feidroldeb, am fywyd yn dod i ben. Wrth gwrs, mae rhai yn fwy negyddol, yn gweud nid yw bywyd yn ddim ond rhyw blip, a sy'n mwt be ni'n profi mewn bywyd, a sy'n mwt be ni'n cyflawni mewn bywyd, yn ni'n ddim byd ond cnawr y gesgern, ac yna byddwn ni marw, bydd pawb wedi anghofio amdano ni. A dyna ni, a mi'n siŵr bod chi'n meddwl am linellau cofiadwy. A hyd yn oed, eto, droed, lyfr bregethwr, yr un neges, yn dyfa ni chofer amdanynt gan y rai fydd yn ei dilyn. Mae'n dda llyfr bregethwr. Bydd pawb yn anghofio amdano ni, ddim ots be ni wedi wneud mewn bywyd. Un llinell enwog y chyn ni ddyfynnu cymryd mwy yn dyfa marwoleth nid yw'n marw hyn sydd wai. Dyna'r tristwch mwyaf. Yw'n bod ni'n feidrol. Hyd yn oed pam gyda chi gerddi wedyn sy'n dathlu bywyd. Yn trafod rhyw brofiad neu rhyfeddi, felly rhyw fyd natur. Hyd yn oed wedyn ergyd y gerdd yn aml iawn yw, wel, pam mae rhaid i'r peth ddod i ben? Mae drosodd, mae'n eiliad. A mae bywyd, wel, fel mae Gwanwyn yr haf yn troi yn eiaf, yn yr un ffordd mae ieuenctid yn troi'n henaint. A fi'n meddwl am, jyst gyfeirio ddwy gerdd yn sydyn, gymryd yn ôl at y testyn. Fi'n meddwl am gerdd o'n i'n studio yn ysgol, Delyth y Merch yn ddeunaw oed. Oedd yn gerdd o'n i'n rhyfeddiawn yn studio dan themau ieuenctid. A ddim yn gwneud llawer argraff ar yna yn ysgol. Yna chi'n darllen efo chi'n hun, a chi'n sylweddoli nid yn gymaint gerdd am ferch yn droi'n ddeunaw oed, yw i. Ond profiad y tad yn meddwl, wel, ble mae'i fywyd e wedi mynd. Deunaw oed yn dynodi, deunaw oed fy henoed i. A meddwl wedi am gerdd, gwneud tebyg o ran thema. Mae disgyblion y chweched osbarth yn studio ar hyn o bryd, croesi traeth. Eto, yna chi fyna, profiad tad. Ond y tro yma, ar ei ben blwydd e, ei hun, yn 41 fy'n credu. A mae ar y traeth, mae hwnna i diwrnod ar y traeth gyda deulu, ac yna mae'n taro fe'n sydyn. Yna ddawr diwrnod yna byth yn ôl. Bydd yr eiliadau
sydd wedi mynd heibio wedi diflannu, wedi dianc o'i afel e. Mae'r profiad yna yn y presennol mae'n mwynhau yn troi yn syth I ryw atgof rhywbeth sydd wedi digwydd yn sownd nawr yn y gorffennol. Ac mae'na drystwch yn hynny, yn dweud se. A felly bych chi'n meddwl, mae hwn bach yn drwmbwr yma, bach yn athronyddol. Bydd yw'r pwynt meddwl fel hyn? A mae'n wir, dystyn bwyd meddwl fel hyn o hyd, am amser, am fynd yn hen ac am farw, ond mae'r gair yn dweithio ni, dweud, os chi ddyn nôl eto, llyfr y pregethwr, yn dweud wrth eto ni, bod angen I feddwl o ddifri am fywyd ac am farwolaeth. Nid byw fel bethau ni'n mynd I fyw am byth. Marw yw tynged pawb, meddwl llyfr y pregethwr. Marw yw tynged pawb, a dylai'r byw ystyried hyn. Gan ni'n byw mewn cymdeithas I ddim eisiau meddwl am hyn o gwbl. Ond mae'n adegau mewn bywyd lle ni'n cael yn gorfodi I feddwl am y peth. Wel, na I droi at un dan arall o farddoniaeth, ond tro hwnna yn ngair Dyw, Salm 90. Cyn droi nôl at Efengyl Ioan, Salm 90. 10 mlynedd a thrigen yw blynyddoedd yn heinioes, yw 70. Neu, efallai, 40, 80 trwy gryfder. Ond mae ei hyd yn faich ac yn flinder, a'n teibio yn fuan. Yr un thema eto, ond mae'r salm yn mynd ymhellach. Achos mae'n, nid rhyw athron y ddi, ond mae'n dweud pam, ynddo e? Mae'n dweud pam bod hyn yn wir. Yr wyt yn troi pobl yn ôl i'r llwch ac yn dweud trwch yn ôl, chwi fe drolion. Oherwydd yr ydym ni yn darfod, yn dod I ben, gan dy ddig. Gwrsodais dy'n camweddau, yn pechodau wrth blaen. Peder gwaith yn y salm yna am amser ac am fywyd yn hedfan heibio. Peder gwaith mae'n sôn am ddigofaint Dyw. Yr un gair sy'n gyda ni yn yr adnod dan sydlw bore yma. Pwy bynnag sy'n anifydd i'r mab, ni wel fywyd, ond mae digofaint Dyw yn aros arno. A trwy'r Beibl, yn yr Hen Testament, ac yn y Testament Newydd, yn yr Efengylau, yn y Llythyron, allwch chi ddim gwahanu'r tri gair yma. Pechod, digofaint, marwolaeth. A sboniad mwyaf eglur, felly, o bydd yw neges cysnogaeth yn ei hanfod, ych chi'n cael ein llythyr Paul at yr Efeiniaid, sy'n dechrau gyda digofaint Dyw. Gyna ein dadl yw hyn, daeth pechod, i'r byd trwy un dyn, a thrwy bechod, farwolaeth. Ac yn y modd hwn ymledodd marwolaeth i'r ddynolryw I gyd, yn gymaint ac I bawb bechu. Y mae pechod yn talu cyflog, sef marwolaeth. Ond, rhoi yn rhad y mae Dyw, rhoi bywyd rhagwyddol, yng Nghrist Iesu, ein arglwydd. Wel, gadewch ni edrych eto ar y geiriau yma, bywyd rhagwyddol, a be mae Ioan yn golygu pan mae'n defnyddio y term. Achos mae bywyd rhagwyddol yn fwy na bywyd tu hwnt I farwolaeth, hynny yw bywyd byw am byth. Mae'n problem ni yn fwy na bod bywyd ddim yn para am byth. Nes ymlaen, mae Ioan, chi'n cofio yn dweud hyn. A hyn yw bywyd tragwyddol, dy adnabod di, yr unig wir Dduw, a'r hwn a'n fwynais ti, Iesu Grist. Wel, wrth natur, dyn ni ddim yn adnabod Dduw. Dyn ni ddim mewn perthynas gyda Dduw. Achos, yn pechod ni. Hyn ni wedi ein gwahanu o ddiwrth Dyw, a tra bod ni'n anifydd i'r gorchymyn yma I gredu yn y mab, bydd y gwahanu yni yn parhau yn rhagwyddol am byth. Mae'n lle arall, mynd e sy'n gris, yr wy fi yn rhoi bywyd rhagwyddol iddynt, nid ant byth I ddistryw. A Iesu, nid y Pôl, yr hwn sy'n ein gwaredu, rhag y digofaint sydd I ddod.
yn y gynhadledd Gymraeg wythnos yma, a Derek Adams yn sôn am lawenydd, llawenydd. A llawenydd y Cristion yw hyn, rydw i'n berffaith iawn gyda Dyw am byth. A dyna yw'r bywyd trygwyddol, bod yn iawn gyda Dyw. Bod mewn perthynas gyda Dyw, adnabod Dyw trwy fab Iesu Grist. Ond dim ond y Cristion sydd yn gallu dweud hynny. I fe wedes i y ddechrau bregeth, y broblem a'r ateb. Y broblem yw'n bod ni yn interiol wrth natur yn un bobl sydd yn anifydd i Dduw, yn ni o dan i ddigofaint e. A felly does dim bywyd rhagwyddol gyda ni. A bydd rhaid wynebu barn Dyw. Beth yw'r ateb felly? Wel, i fyddhau i Dyw, credu yn y mab. Dyna'r ail bwynt sydd wedi bod yma. Credu yn y mab. Yn yr adnodau hyn yn Ioan 3, yn adnodau 31 i 36, ni'n cael sylwadau Ioan yr Apostol ar ôl iddo fe ddod a Ioan fe dyddio'r mewn i'r darlun. Chi'n gofyn, wel, pam yn dod â Ioan fe dyddio'r mewn o gwbl? Wel, yn rhannol oherwydd bod e'n arbenigwr a bod gyda fe awdurdod. Na'r un ni gyd eisiau clywed yng nghanol dryswch a holl leisiau ni'n clywed, ni eisiau clywed arbenigwyr sydd ag awdurdod a maen nhw'n gwybod am be maen nhw'n sôn. Maen nhw'n gwrando ar Radio 4 ei wythnosau yn ôl. Any answers, digon tebyg i pawb a'i farn. A pobl yn ffonio mewn yn sôn am roi barn am ymateb y llywodraeth i'r delta variant yma, sut ydyn ni'n delio â Covid. A pobl yn ffonio yn gweud, wel, yn y marn i, fi'n credu nhw'n gwneud hyn. A rhywun arall yn canmol, rhywun arall yn beirniadu. Ac yna mae rhywun yn ffonio, ac oedd yn siarad am funed yn ddwy, mae'r cyflwynydd yn dweud, wel, eich chi'n swnio yn wybodus iawn, beth yw'ch cefndir chi te? A meddwl fe, wel, fi di ymddeol, ond ro'n i'n arfer gweithio ar brosiectau oedd yn werth miliynau i lywodraethau oedd yn delio â chlefyd ebola yn y trydydd byd. A fe chi'n syth, ych chi'n gwybod chi'n gwrando rhywun oedd yn deall strategaeth sut i ddelio ac afiechydon a problemau mawr fel hyn. A chi'n gwrando wedyn am y 5 munud nesaf a'r bob gair oedd yn dweud. Ni eisiau clywed arbenigwyr yn rhoi un hanes arall. Fi'n cofio blynyddoedd yn ôl, gwylio'r newyddion, a pobl yn mynd rownd pentre Llangennech yn gofyn beth oedd ei barn nhw am Gordon Brown. A fi'n troi at Lering Rhaeg, pam i fi eisiau gwybod beth mae pobl gyda ffô parch sy'n byw yn Llangennech yn meddwl o Gordon Brown. A'r eiliad nesaf, daeth yn had i ar y sgrin, ar y ffordd i'r chemist. A o'n i wir yn meddwl, wel, gyda ffob parch, fi eisiau gwybod beth sy'n gan arbenigwr y maes gwleidyddiaeth i ddweud am Gordon Brown. Ond mae'n wir, dwi'n ni eisiau clywed llais arbenigwyr yn fwy felly heddi na'n i erioed wedi bod, gan bod gymaint o leisiau, gymaint o farn, ni'n gwybod pwy i gredu. Wel, yr arbenigwr, a'r bethau ysbrydol, oedd Ioan Bedyddiwr. Fe oedd y boi, yn dy fe. Oedd e mor uchel ei barch. Nid rhyw cymwysterau academaidd, oedd e mor uchel ei barch, oedd e'n gyfod perswadio pobl nad fe oedd Mesia. Dyna gymaint o barch oedd ato fe, oedd ganddo fe, oedd pobl ato fe, a gymaint o awdurdod. A be mae e'n gwneud? Be mae e'n dweud, yr arbenigwr yma, mae'n pwyntio at Iesu Grist. A mae'n dweud am Iesu Grist, mae e ar lefel arall. Mae e ar ei ben ei hun. Gorewch pawb, mydd adnod 31. Gorewch pawb. A ddim jyst pawb oedd yn y gymuned yna yn yr amser yna. Yn yw, gorewch pawb sy'n erioed wedi byw.
gorywch pawb. Y mae hwn sydd o'r ddeiar yn ddearol ei anian, medd Ioan yn adnod 31. Yn yw, yn feidrol. Fel Ioan ei hun, fel Ioan fedyddiwr hefyd. O, Ioan fedyddiwr yn gallu galw pobl i edifyrhau, ond mae angen mwy na hynny. A mae Ioan fan hyn yn crynhoi i'r themau'r bennod, chi'n cofio geiriesu wrth Nicodemus, o'n i chaiff rhywun ei unu o'r newydd, neu ei unu o ddi uchod. Ni chaiff weld teyrnas Dduw. A dyma'r un sydd o ddi uchod o'r nef. Eto'n yn adnod 13, nid oes neb wedi esgyn i'r nef, ond yr un a ddisgynodd o'r nef. Yn cofio clywed Gareth Davies yn prwyethu ar adnodau yn y bennod yma ar Nicodemus. Yn sôn am ddod ar draws i ddyn oedd wedi anobeithio'n llwyr yn fywyd, wedi meddwi ac Gareth yn siarad efo. A fe'n dweud, wel, so ni'n gwybod beth sydd ochr arall. Petai rhywun wedi bod o'r ochr arall sydd byddai chi dod a dweud wrthyn ni. Beth yw'r reald, beth yw'r gwir, a os yna dragwyddoldeb, os yna nefoedd, os yna ddew. A'r ateb yw, wrth gwrs, mae yna un sydd wedi dod un o ddichod o'r nef. Adnod 32, y mae'n tystiolaethu am yr hyn a welodd ac a glywodd. Wel, y ddau Ioan, dyn nhw wedi clywed am Dduw, ond yn gofod dweud, nid oes neb wedi gweld Dduw erioed. Yr unig un, a gyntaf yn Dduw, yr hwn sydd yn mynwes y tad, hwnnw a'i gwnaeth yn hysbys. A nawr mae'n tystiolaethu. Yr un sydd wedi bod yn mynwes y tad yn tystiolaethu. A chi'n cael y gair yma, dair gwaith, tystiolaethu, mae'r gair yma'n perthyn i fyd y llysoedd. A felly bod chi wedi bod fel fi ar rheithgor, ar jury service. A mae'r tyst yn tystiolaethu. A chi'n gwybod eistedd yna a dod i gasgliad, ydych chi'n gallu credu tystiolaeth y tyst. Wel, y cwestiwn cyntaf sydd gyda chi yw, oedd e yno o gwbl? Ond dyma un oedd yno, o'r dechreuad. Cyn yn bod ni'n meddwl am tystiolaeth ei hun, mae ni'n feddwl pwy sy'n tystiolaethu. Yr un sydd o'r nef, a roedd ef yn y dechreuad gyda Dduw. Daeth pob peth i fod trwyddo ef. Wel, am beth mae e'n tystiolaethu? Wel, mae'n tystiolaethu, mae'n siarad geiriau Dduw yn adnod 34. Mae'r hwn anfonodd Dduw yn llefaru geiriau Dduw. Mae hanes yn cofio darllen am gaplan yn yr ail ryfel byd yn ateb cwestiwn gan filwr oedd yn marw ar ei wyli angau ac yn ei fynydau ola. Dyma'r cwestiwn oedd yn ei boeni fe. Ydy Dduw fel Iesu Grist? Ydy Dduw fel Iesu Grist? Wel, yr ateb yw, ydy, maen nhw'n un. Mae'r Iesu Grist yn ail berson y Drindod. Mae'n llefaru geiriau Dduw. Ac yn adnod 34, mae'n mynd ymlaen i ddweud nid wrth fesur y bydd Dduw yn rhoi ei ysbryd. Nawr, beth yw'r ystyr y geiriau yma? Nid wrth fesur y bydd Dduw yn rhoi ei ysbryd. Wel, roedd Dduw yn rhoi ei ysbryd mewn mesur i'r proffwydi siarad eiriau. Ond does dim limit yn y modd mae Dduw wedi rhoi ei ysbryd i Iesu Grist. Roedd gwendidau yn perthyn i Ioan fedyddiwr, fel pob person arall. Pobl i ni'n nabod, pobl i ni'n edmygu, pobl sy'n yn gysnogion sy'n wedi derbyn ysbryd Dduw. Mae ffrwythau'r ysbryd yn amlwg yn ein bywydau nhw. Ond mae Iesu Grist wedi derbyn ysbryd Dduw, nid mewn mesur, ond heb derfyn.
A'r trydydd reswm dylen ni dderbyn i dystiolaeth, adnod 35. Y mae'r tad yn caru'r mab ac wedi rhoi pob peth yn ei ddwylo. Pob peth yn ei ddwylo. Mae Dyw wedi creu popeth drwy Iesu Grist. A mae'n cynnal y bydysawd drwy Iesu Grist. Mae'n achub trwy Iesu Grist. Mae'n barnu trwy Iesu Grist. Mae'n rhoi bywyd rhagwyddol trwy Iesu Grist. Nid trwy weithredoedd da, nid trwy darllen y Beibl, nid trwy'r eglwys yr mor hanfodol i'r pethau hynny, ond mae bywyd rhagwyddol yn dod yn unig trwy Iesu Grist. Yr un y mae y tad wedi garu ac wedi rhoi popeth yn ei ddwylo. Felly, does dim gobeith am fywyd rhagwyddol, heb ddod at Iesu Grist a chredu ynddo fe. Achos eich ymateb chi i Iesu Grist yw eich ymateb chi i Dduw. Y mae'r sawl, yn adnod 33, y mae'r sawl sydd yn derbyn ei dystiolaeth yn rhoi ei sel ar fod Dduw yn eirwyr. Mae Dyw yn eirwyr. Mae'n lle arall, mae Ioan yn dweud, yn byw ni'n gwneud Dyw yn gylwyddog, os ni'n gwrthod tystiolaeth y mab. A mae Ioan yn dweud, nid oes neb yn derbyn ei tystiolaeth. Wel, mae'n gorf ddweud, mae'n rwystyr fyna, wrth gwrs. Ond i lawer, roedd reina yn eiriau anodd. Dyn nhw ddim yn derbyn tystiolaeth. Rhagwydd Iesu Grist. Ydy'r rhain yn eiriau anodd i chi. Si droi at benwr chwech ar y dechrau, a mae'r darn yna mynd yn ei flaen i ddweud hyn. O'r amser hwn, drodd llawer o ddisgyblion yn ei hole, a pheidio mwyach a mynd o gwmpas gydag ef. Yna gyfynodd Iesu i'r deuddeg, a dechwythau hefyd efallai am fy ngadael. Tebodd Simon Pedrydd, arglwydd ar bwy yr awn ni. Y mae geiriau bywyd rhagwyddol gen i ti, ac ar ydym ni wedi dod i gredu a gwybod mae ti yw Sanct Dyw. Pwy bynnag sy'n credu yn y mab, y mae bywyd rhagwyddol ganddo. Pwy bynnag sy'n anifydd i'r mab, ni wel fywyd. Ond y mae di gofain Dyw yn aros arno. A bod i Dyw yn dithio yn deall ni o'i aire ac yn derbyn ni yn ddiolchgar am y bywyd rhagwyddol sydd i'w gael yn Iesu Grist. Rwy'n ni